Kokot! Do piči! Jebete! Tu sme! Zase! A nové video! Tu dáváme vám! Piču si! Do piče! No! Teraz ideme sa obuť do nového kokota, ktorý sa volá Datel! Do piči! S vami! Hej! S datlom, ktorý vyzerá jak Ofinu má v piči! Oči neteluje jak chuj! Už ma jebe! Ten najebať mu treba! Slovne do piče! A vyjebe z toho internetu do piči! Ty 80 kg máš do piči! Chýbaj na kokoce, ty kokot! Hej, 80 kg má! Vyjebaný! Posel mu ten váži asi! Ty kokot, že vážil! Do piči zo švíňu na váhe! Kokot! Jebnutý bastard! Skurvený! Kokocký! I s týma proteínami! Do piči za tebu! Prázdnýma, vyjebanýma! Do piči všetko si požil, do piči a žiadne výsledky nemáš, kokot! Po roku! Ty chuj! Tak máš. Do piči. Co je tak? Kúkaj do piči ako ja mám, aha! Nič! A co? Do piči, by do ti jednu jebo zatiaľ odjebem, ty kokot! I tvoju ruku, cuchu vyjebanú! Skaranu! I tvoja kamera stojí za piču. Hej. Taký jak i naša do piči. Šulim vyjebaný, pojebaný, šuľak z nosa skurvený. Do piči, keď ja sebe vyšuľal z nosa do piči džup, a to takú má farbu jak tvoje vlasy, ty kokot. Takú farbu má žlutú do piči, to... Ja keby som sa si vyšikoval. A do piči som sa zafarbil. Toto tu, podaj, aha. Do piči tak, a keby som si videl toto tu, ty kokot. Ty, také máš vlasy. Jak ranný panenský nos. Piči. Piči som si ojebal. Co ešte k tebe poviem? Oči máš ešte kmolky kokot. Vlasy máš jak vyjebaný buzerant. Prište máš jak nejaký bezdomovec. Jak kokot. A vyzeráš jak švíňa. Jak píšak. Píšak z výrážku od AIDS. Píšak len uchacistý, čo ty kokot. Také vlasy máš jak... Jebnutý na hlavu. Jak on do piči, jak... Salamový gentleman do piči. Tu a keď na tebe kúkneme, mám plánu. Kúkaj, aha. Točit video, jdem točit video. S tým som vyjebaný. Protože vlastně dneska... Daj si im sát, zajebes! Ona jak je malá. Hej, ona jak je malá, tam je jebala mama. Ty, do piči. Toto tu! Zase prej musí jako být... Toto! Ej, a tak na co budeš oči? Toto tu! Keď je malá, ide do piči, ide a tak si vysere. Tam. Aby si vyšikala na tvoju žrádlo, ty! Som to chytilo dušu, ty, buzerant jeden. Kvůli bezpečnosti, protože my jsme ji Som nechali. vyjebaným, skurveným, kokockým. Vlastně koupili jsme... Já jsem docela jedou. Idź do piči, z tym wszystko wyjebane, moje mami! Idź do piči! Takže tady tam si to měl. Jukánu tě lidsky! Osry, by som ti podpalil vlas. Vidíš! Jsi viděl! Nejsem. To je pro její bezpečnost, Kačko. Pro bezpečnost. A my jedeme něco koupit, takže ji vezmeme s sebou. Teď ji tam nechám bez plíšku. Je to asi 4 km, takže jí to fakt nezabije takový kousek. Tak jo, my jsme to. Tam sa môžeš hambiť za to tie svoje videá hnusné buzeránske. Skurvenej s tvojim bratom prijebaným. Hej, dvaja teploši na scéne prišli na YouTube, že by zarobili peniaze. Hej, do piči, čo si tam ideš ukazovať do piči? Že ja keď... No jak som toto video videl, i ty si ho videl,
Mi prišlo do piči, jak plánov, kurva, zaš! Úplne. To tie tvoje ofiny debilné a ešte tvoje cvičenie. Tak na ruku máš ruky, že ti dá čo tá svala. Ej, do piči. Koko tam máš a nesvalí. Jak imbecil obyčajný. Do piči. Posledný smeciskový bastard. Ej, ešte také si daj tielko, tak, do piči, že ani cicky nemáš, tak čo tu ideš s tým tielkom takým do piči ukazovať? Zjedové tielko, dobro. Rozcahnuté do piči. Ty, chujar jeden, ty škaredy, vyjebaný ofínsky skurvený. Kolotočar masný. Masné vlasy do piči na každém videu. Prište na každým do piči, to tým, mieste na tvári, ty koko, máš prište. Ujebaná. Do piči, škaredy si, aké by si do piči, neviem čo zjedol. Cibulu. Primalek farbu. No tretý si s Primalexom, ty kokot glupý. Kurva. A toho psa, čo si dal na toto video, isto tú tvoju frajerku. To čo ti jebe? Ju chcel na rokom ukázať tú frajerku a stojí za nulu. Stojí za nulu, škareta, keby je, neviem, takto jebol spanvicu po hlave, ty kokot. Keby mala zemek namiesto hlavy. Hej, a toho takého psa máš, do piči. Tak hoď mi ho! Ach, do piči. No. Takého psa máš, že palicu po hlave mu dá. Dej, jo rozjebem do piči. Kurva, to je proteíny za tému to čo do piči? To... Si ujebal z konternéra! A tam si sebe dal do piči, sú kurturisti. Išiel do Teska. Vyhadzovali. A z Teska do piči to ten, jak sa volá? BCAčka a debiliny. No BCAčka nemám to z Teska, kokot. A rok cvičí a nič nevidno. Aj, rok cvičí, aj 4 mesiace bolo, ty si kokot, čo si mal? Čo si regeneroval svalstvo, ty kokot, 4 mesiace? Prijebaný. Chuj, jebnutý. A co žereš do piči? Halušky z brinzu? Mama mu navarí. Kokot, jeden. Tak do piči. A tak, ešte tak daj ruky, tak, že do piči, tak, si začína covať, hej, a nič. Kokot. Keby si ujebalo posledný dekr, čo máš na hlave. Tú misku tam. Blondiatu. S tým Jenisom. Tu si je kokoti do piči. To ktorý je Jenis? Ktorý je ten Jenis? Tak tiež ten kokot. Ktorý? Čo cvičí. Ten taký suchý? Ten buzerant. Taký jak i ty. I to ten tam, co takú bradu má jak fašista. Drogista. Co taký mudrý, keby zjedol encyklopédiu sveta. Ten. Jak mu meno? Peťo. Peťa TV. Peťa TV. Ste všetci takí prijebaní. Hej, a ten Peťa TV to je udrbaný na hlavu. Do piči. Taký má... Toto tu máš v hlave. Toto. Že... Hej. No prečo nechodíte na meste? Jak? Kokotko vyjebaný! Buzerant! Pojebanec! Ten tlustý bučkar! Do piči s ním. Isto tú ofinu tvoju. Piči! No, tu je tvoj pes. A tu je... Čo ten pes, čo ty do piči, ty? Ďate? A takého máš psa? A tak z ním... Jaj, Majko! A jebal by som mu hlavu o toto, ty kokot! Ty! Tak mu najebal tému psovi! Ty chujuj drnutý! A ho jebol tam! Ty! Kokoce jeden, glupý, drnutý, zostal tú frajerku tvoju tam. Ty motoru pojebaný, zhnitým. Tam skáče S motorom, tak. Tak, to tlmiče vybité máš ty. Kokot jeden. A to tie ústa, nechcem povedať, vyzeráš jak to, jak jedna žena našeho Jak taká jedna, taká piča do piči tu. Hej. A s tým? By som ti takú jebol po tým čele. A to také máš tu vlasy, tak tu a tak. Tak a máš. Tak tu do piči, tak. Tak a tak. Čaute! Hej, toto znáš povedať, čauce. Jak... Ja neznám povedať, že co si ty jebnutý na hlavu. No a tu je Peťa TV, takú má bradu, jak ten vlasy má. Takú tu. Na tvári, ty.
kokot jebnutý. Udrbaný debil. Je normálny na hlavu. Patka. Prijevaný, chuj. Blondiatý patka. Blondiatý patka. Takže tak ty kokot kolo. Takže tak. Si vták. Bernolak. Choď. S tým psom, čo sere ti po byte jak debil. Samé šťanky smrdí ti tam jak opičárni do piči. Toto granulky, čo mu dávaš, sú z hovnok zrobené. Presne. Z tvojich. Šmerdzácich. Co žereš fazžu každý večer, že by si mal to dávať psovi. No, takže co ti povieme, tak. Siška ready. Si s takou opinou na picku, jak taký čupkor. Toto je proteíny. Sú proteíny, ktoré som jedol ja, keď som mal 5 rokov. A som dosiahol viac, než ty za celý ten rok, čo cvičíš, ty kokot. Ja cvičím týždeň, som zjedol toto tu, keby som ti ukázal môj biceps, to ti odjebe ten dekel. Vieš, aký biceps? Ukáž. Vidíš to? Vidíš to? Ťa dojebal. S celým bicepsom, ty kokot. A teraz vieš, čo tu je? Ty? A tak dávaj na svoje ruky, že by tak bolo vidno toto, čo nemáš. Vidíš? Všetko zjedol som. Tak dávaš ruky, jak buzerant. Piči tu. Jak buzerant.